បានជម្រាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងសាសានុសិស្សទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពលោកគ្រូឈ្មោះរឿនរាសីមកពីវិទ្យាល័យប្រសិទ្ធសវត្តសាលារៀនជំនាន់ថ្មីលោកគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាគីមីវិទ្យាថ្នាក់ទី8ហើយថ្ងៃនេះគឺលោកគ្រូនឹងធ្វើការធ្វើលំហាត់បញ្ចប់សម្រាប់មេរៀនទី1របស់យើងដូចជាមេរៀនទឹកដែលស្ថិតនៅក្នុងជំពូកទី3ទឹកទឹកនឹងសូលូសិនអូខេហើយចំពោះវីដេអូនេះដែរគឺយើងបានការគ្រប់គ្រងពីមជ្ឈមណ្ឌលសម្រាប់ការអប់រំឌីជីថលនិងការអប់រំពីចម្ងាយបាទអញ្ចឹងយើងនឹងចូលទៅកាន់សំណួរក៏ដូចជាលំហាត់របស់យើងតាមម្ដងបាទអញ្ចឹងលំហាត់របស់យើងនេះគឺជាលំហាត់លេខ44បាទអញ្ចឹងលំហាត់លេខ44គេថាឧបករណ៍ចម្រោះទឹកមួយអាចច្រោះទឹកបានបរិមាណអតិបរមាចំនួន100ម៉ែត្រគីបតើគេត្រូវប្រើឧបករណ៍ចំនួនប៉ុន្មានដើម្បីសម្អាតទឹកប្រមបរិមាណ 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួររបស់យើងបាទអញ្ចឹងយើងមើលមកអ្វីដែលគេប្រាប់ណាគេប្រាប់ថាបើសិនជាគេមានឧបករណ៍នឹង1បើសិនជាគេមានឧបករណ៍នឹង1គឺគេអាចសម្អាតទឹកបានប្រមាណឬក៏អាចច្រោះទឹកបានប្រមាណ100ម៉ែត្រគីបហើយចំពោះសិនជាគេចង់បានទឹកនេះរហូតដល់ទៅ 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបអញ្ចឹងតើគេអាចប្រើប្រាស់ឬក៏តម្រូវការត្រូវការប្រើឧបករណ៍ប្រមាណទៅអាចចម្រោះទឹកបានចំនួន100សម្រាប់ 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបនឹងបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួររបស់យើងបាទអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើបានគឺយើងគិតមើលទៅគឺយើងប្រកាសជានឹងធ្វើតាមសមាមាត្រទៀតហើយចឹងតាមសាមាត្រយើងមើលមកបំរាប់របស់យើងកន្លែងនេះគឺគេថាបើសិនជាឧបករណ៍នឹងចំនួន1ណាបើសិនជា1គឺច្រោះបាន100ម៉ែត្រគីបហើយចុះបើសិនជាវា x វិញណាបើសិនជាវា x វិញច្រោះបាន 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបចឹងទៅចេះយើងទាញដល់តម្លៃ x ទៀតមកគឺយើងនឹងអាចធ្វើការដោះស្រាយក៏ដូចជាការដែលយើងទាញដល់ចម្លើយនឹងបានដែរអញ្ចឹងគឺយើងប៉ុន្តែក៏ថាមុនពេលដែលយើងដោះស្រាយយើងមើលខ្នាតវាផងតើខ្នាតមាត្រនេះវាដូចគ្នាហើយនៅអញ្ចឹងបើសិនជាវាមិនទាន់ដូចទេគឺយើងត្រូវបំលែងវាឲ្យដូចសិនមកមិនចាំបាច់បំលែងទៅលីត្រលីត្រទាំងពីរឯណាបើនេះម៉ែត្រគីបហើយនេះដាក់វាឲ្យទៅជាម៉ែត្រគីបដែរទៅគីឡូម៉ែត្រគីបនេះឲ្យវាទៅជាម៉ែត្រគីបទៅឬក៏យើងអាចបំលែងអាកន្លែងម៉ែត្រគីបនេះឲ្យទៅជាគីឡូម៉ែត្រគីបក៏បានដែរអញ្ចឹងជម្រើសរបស់យើងគឺយើងមាន2នឹងដែលសម្រាប់ធ្វើការដោះស្រាយទៅលើប្រភេទលំហាត់របស់យើងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើដំណើរទៅកាន់ការបកស្រាយសម្រាប់លំហាត់លេខ44របស់យើងតាមម្ដងបាទអញ្ចឹងលំហាត់លេខ44របស់យើងនេះគឺយើងតាច់ឆាកគឺយើងត្រូវបំបែកខ្នាតសិនមកអញ្ចឹងបំបែកខ្នាត 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបគឺយើងចង់បំបែកវាទៅជាម៉ែត្រគីបអញ្ចឹងដើម្បីបំបែកយើងគិតមួយមួយទៅបើសិនជាគីឡូម៉ែត្រទៅម៉ែត្រណាបើសិនជាគីឡូម៉ែត្រទៅម៉ែត្រគឺយើងគុណ10សេគុណ3មែនទេយើងគុណ10សេគុណ3ហើយចុះបើសិនជារបស់យើងនេះវាគីឡូម៉ែត្រគីបទៅជាម៉ែត្រវិញអញ្ចឹងសំដៅគីឡូម៉ែត្រគីបទៅម៉ែត្រគីបវិញអញ្ចឹងមានថាវាត្រូវលើក10ស្វ័យគុណ3វាត្រូវលើកស្វ័យគុណ3អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបើវាត្រូវលើកស្វ័យគុណ3អញ្ចឹងគឺយើងលើកមកអញ្ចឹងអាស្វ័យគុណ3លើកវាជាស្វ័យគុណតទៀតមកអញ្ចឹងវាបាន3គុណ3អញ្ចឹងវាបាន9អញ្ចឹងតែអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថា 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបនេះបើសិនជាយើងបំលែងវាឲ្យទៅជាម៉ែត្រគីបគឺវាស្មើជាមួយនឹង10សេគុណ10សេគុណ9បាទអញ្ចឹងយើងបាន 1.5 គីឡូម៉ែត្រគីបស្មើនឹង 1.5 គុណនឹង10សេគុណ10សេគុណ9ម៉ែត្រគីបបាទបន្តមកទៀតយើងសរសេរវិចារមកអញ្ចឹងវិចារយើងដឹងហើយគេនិយាយថាក្នុងប្រធានណាគេនិយាយថាបើសិនជាឧបករណ៍មួយគឺត្រូវការទឹកនឹងចំនួន100ម៉ែត្រគីបអញ្ចឹងយើងសរសេរទៀតមកដោយទឹក100ម៉ែត្រគីបចាំបើសិនជាទឹករបស់យើង100ម៉ែត្រគីបគឺយើងត្រូវការឧបករណ៍ចំនួន1ចឹងទៅហើយបើទឹករបស់យើង 1.5 គុណ10សេគុណ9ម៉ែត្រគីបត្រូវការឧបករណ៍ x ក្រាមចឹងទៅអញ្ចឹងយើងទាញតាមអ្វីដែលគេប្រាប់ក៏ដូចជាអ្វីដែលសំណួរសួរចឹងណាអញ្ចឹងគេប្រាប់អាចជួរខាងលើនេះ100ម៉ែត្រគីបត្រូវការឧបករណ៍1ហើយមួយទៀតខាងក្រោមនេះបើសិនជាឧបករណ៍របស់យើង x អញ្ចឹងយើងត្រូវការទឹកប្រមាណត្រូវការទឹក 1.5 គុណ10សេគុណ9ម៉ែត្រគីបចឹងទៅបន្តមកទៀតក្រោយពេលដែលយើងសរសេរវិចារហើយណាក្រោយពេលដែលយើងសរសេរវិចារហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើមធូទាញតាមសមាមាត្រអញ្ចឹងទាញតាមសមាមាត្រយើងដឹងហើយគឺយើងយកលេខខាងលើចែកលេខខាងក្រោមហើយស្មើលេខខាងលើនេះចែកលេខខាងក្រោមនេះអញ្ចឹងយើងបានទៅជា100ម៉ែត្រគីបនេះនៅលើ 1.5 គុណ10សេគុណ9ម៉ែត្រគីបអូខេហើយស្មើនឹង1នៅលើ x ហើយយើងទាញរកតម្លៃ x មក
chẳng lại ấy có những con khoai khi mà những con khoai khi mà ba mà đang mùi nhé con chỉ mùi đang mùi chỉ trám con đang đập sẽ con đang muốn hơi trái trái đang mà rồi dân dân con khoai nghĩa là chẳng phải về là dân thôi cả con khoai nó cứ dân bàn ở tùng trung không cả chuyện nghĩa bạc này hai cái về là dân con đường trái máu chẳng chỉ là tập hóa dân khơi tha mà đang mát cứ mà đang mùi chỉ trám con đang đập sẽ con trầm pí ốp cò chẳng miền này tha mà miền này tha đầm bay thôi cả chấm rõ tập chấm luôn 1.5 km kịp đấy cứ dân tàu cá ốp cò nó là hô tàu tàu 1.5 của đồng đập sẽ còn trăm pi ốp cò ai nó chẳng á chẳng chấm lại với những xe ta là mắt đối với ốp cò đại tàu prà nó cứ mà đang chấm luôn 1.5 của đồng đập sẽ còn trăm pi ốp cò chẳng những tiền ta là mắt hay đặc biệt là dân phơi này cứ dân ở ai phơi để copy đồng mặt đấy nó đã phơi tam sạm mà bạn đã có thà à bởi vì dân ai phơi bán dân phơi tam sạm mà đã bạn đã dân trong ở đặc biệt xây mấy dân ai thì ở vô mà rồi mà kịp nè dân vô mà rồi mà kịp nè tôi bấm like về tôi chỉ kilo mà kịp với tất cả bạn này để thu thập lực là chẳng hạn dân ai bấm like về tôi chỉ kilo mà kịp hãy dân vô view một tiền tam sạm mà được khi máu cứ đừng chạy bạn đã có thà tôi bây chỉ phơi bạn nâng cả đau ấy có viên đâu ta ta tam lùm đóm ấy cứ ta tam lùm đóm tam sạm mỏng mà rồi có tam vị cha đó ta là về đầu biệt ta mùi khó ấy khó ta tròn tha dùng bồng bay nào vì ní ơi bị khó không nhiều tập phần thì chắc là vậy để bị khó không nhất cứ bị khó tròn năng này bạn ok chắc thứ hai cứ chưa chấm lại xong đạp dùng hạt để sai sập buồn bỏ dần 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 nó vẫn to tầm nào cho tập càng một hạt mùi tiếp để chia luôn hạt tí thì sai sập đạp trong hạt tí sai sập đạp kết hạt ăn ăn mùi ăn mùi miên tật sự mất đại miên nọc bởi chìa mà sống cứ một thay trăm gram nóng nóng mùi lịch đập bấy xung lũ cỏ đập bấy tổng vơ ẩm bơ 3 kg ta kê trao ca tật sự mất chung luôn bằng màn lịch hãy kho vĩnh kê ảnh niệm mà ẩm bơ đại miên không tật sự mất nóng nóng ăn nụt đòi đòi ăn nóng cứ bị miên miệt hạ sẵn mạch kịp chẳng tờ chẳng ta ta dừng ai ở dô viên nóng cực lực chìa mở bàn bằng màn đại chẳng thì một loại dương mơ phim phim nè dương khơi tha kê prap ai kê màu tiền thì kê prap prophet công hạp màu tiền chẳng cần là kê prap prophet công hạp máu miền này tha dương cứ tụi quá chìa miền lâu bì hằng ca đọc sai dương nè dương gọi an phim khơi tha ở đồng nghiệp là dương đọc sai cứ nâng miền lâu bì chẳng cần là miền lâu bì cứ dương ai đọc sai tam lâu mùi nát của bạn này chẳng ảnh hắn chụp có nè và tại mơ phòng này kê cái kilogram á chẳng vì khó toàn cái này một tí ok hay mỗi tiết đọc về khó này được như đấy cứ sợ tài dưới nó cứ ai thôi cá kia ở địa bàn bàn bì đồng biệt được như đấy bài chẳng đâm bay trong đất tha ta dưới nó đọc sài đòi đồng biệt nạc lắng nó cứ dưới nó cho được cán trong lại đồng bỏ dưới tạm đỏ bài chẳng trong lại đồng bỏ dưới nó cứ trong bùa xó cỏ kia đi mình tập sống một cực chỉ lịch chắc một sinh dưỡng trọng bán cứ dưỡng trọng bán 2 kg chắc là vậy thì dân tàu thơ cứ dân tàu thơ ca một bài khác sân dân dân đang ai thà ở kilogram một bài tàu gram cứ dân quân năng mũi bòn chẳng á chắc dân ai được xe mang thảm ích 2 kg đi dân dô pi nâng quân năng một bòn đó ok chắc dân dô pi quân một bòn dân mang 2 bòn gram chẳng mình đây thà mạch mình đây thà 2 kg đi cứ vì smá nâng 2 bòn gram bà chẳng gặp bây giờ dương một bài khả bán hơi cứ dương chạp bà đam sẽ xe tam vị cha màu sẽ xe tam vị cha để kê pram chân màu chẳng tam vị cha dương đã tham mấy đòi tức sử một mùi lít biển nằm bơ một hai pram một hai pram gram hai đây bằng dương sẽ xe bàn chân hai đây bằng xe bàn chân dương mơ tha bông rạp bò dương bông rạp bò dương kê pram tha bơ nâng cư miên chồng luôn bông mát cứ một hai pram gram không mà lít chẳng cả na cái giấy tha mà pay pram gram không mà lít á chẳng áp tuần mấy nó cứ miền này tha mấy miền này tha mà xâm chỉ tất nó mà lít cứ miền là bẩn mà pay pram gram ok anh nó cứ chiều quay để cái pram á và tọa một tiết anh ấy chiều quay để cái xua rồi tha ở trong một sân chiều bao bao giờ thì dân trong ban chuẩn muốn pi quan gram rồi có pi kilogram được ảnh chẳng theo ca thực sự một màn chứ những tang về đây ảnh nó chẳng theo ca thực sự một ảnh lịch chẳng thể mình tọa một tiết cho dân thua ca tin tam sạc mà mát chứ tin tam sạc mát nó dân ban lịch hàng lớn chạy lịch hàng cao hay mà lịch hàng lớn chạy lịch hàng cao mà chứ dân ban mình dân ban muối nó lỡ x mà mình mà phải pram nó lớn pi bòn và tâm tới những tiền đồ đồng lại ấy thế này
chẳng phải là dân tiên rồi đồng lấy ích cứ dân trâu ở thuê ca quân khoai vậy mà chứ dân thuê ca quân khoai nó dân bàn mùi nhí quân chừng mùi nằm bì bót hay chay mà phải làm dân dân quân khoai như vậy chẳng ok chẳng phải là dân thuê ca quân thuê ca chay quỳ máu chỉ là tập hóa cứ dân khơi tha trong lấy nó cứ xa mà nằm 80 lít chẳng mình lấy thà mạch mình lấy thà bật sân dư kê thảo ca tật xa mốt nằm trong nguồn 2 kg cứ kê tàu cá kê xong tốt bởi kê tàu cá một bao trong 2 kg cứ kê tàu cá tập xong bằng trong nguồn 80 lít chẳng đẹp chắc chắc chắn được gì chẳng đó chẳng được nít mì tập xong một đại kê tàu cá nó cứ trong nguồn 80 lít chỉ cả sạc và ok chẳng thấy ở đồng biệt để dân đọc sai 8 vì thi thì mùi đại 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 chìa đồng biệt mùi để dân thôi 8 sạc mà ok đồng biệt tí phí cứ đôi tài môn này thế cứ dân thôi ca kẻ nếu ta mùi dạ rồi bằng môn cộng hạp chỉ mà bà chân lúc của môn công hạp chia mát xì ấm mà nâng ấm là vì ạ đại ấm đấy cứ chia mát robot xa thiệt của lia như được mà bờ là ai ok hay là bởi vì anh ấy cứ chia miệt là bài còn được chỉ miệt solution ok và ta với dân trong rô là bên ấy cứ dân trong rô miệt solution rồi còn miệt là bài bao giờ để chia tập một nữa nhá chân cứ tàn về được vì ạ nâng ấy chân cái tiền rô mà cứ việc bạn mà nâng ấm nó lỡ xì ấm ok dân bỏ dân ấy dân bỏ vì ạ mà khả năng mất chân dân bạn vì ạ còn xì ấm hay đó về những bác sĩ âm này vẫn dường bán âm ấy là lớn sĩ âm như thế ok và tổng thể chúng ta sẽ đào hiệp gặp ông rap ấy ta là mang chân đào xa tại mà rồi bỏ bờ giờ nít cứ bỏ mang cứ chấm luôn pi pon gram chứ chúng ta pi pon gram à hay đó về công hạm rồi bỏ bây giờ vẫn cứ gặp rap mà đã công hạm bờ không ăn nó cứ chấm luôn bỏ mang cứ một phẩy pon gram không một lít chân mình lấy thai kẹp rap công hạm mau tiền chân bờ kẹp rap công hạm mau tiền cứ dùng thôi cả kẹ này về mọi dùng con ta chấm luôn tầm lấy để máu chỉ cả sạch chân chúng lúc máu việc bàn đấy cứ việc bàn mà nó bị bỏ nó cháy cháy nó một thay bàn bà chân bị bỏ cháy thay bàn chứ luôn tập hóa cứ đôi khi cứ khơi bạc sập lên chẳng chứ như sao được như thế chân mình lại thả mình mình thả dân đọc sài tam đồ biệt tìm mùi gọi đòi mình thả dân đọc sài tam đồ biệt tìm bì gọi đòi chân chỉ là tập hóa cứ chùm lại nó cứ bỏ con chỉ là khơi được như thế chẳng chân dương ở thuở ca đọc sai và đấy mới phong lùng hạt ít khi chán kia ai nâng bạc nam màu chỉ là cái nào bà lòm chẳng hạn chân bà sinh chỉ dương mở đằng thế cứ dương này à cho tới bàn kia bà lòm bàn này chẳng hạn chìm xét cái lại dạy kia một bài khả nạp nắng tay mặt đòn ok chân lý cứ chia trong lời có được chia rụt biệt đẹp bí để dương đọc sai nọc nóng lùng hạt đưa có xùm nụ co bởi dương chắc dương nâng thuê ca đọc sai và đó thiết cứ cho tập căn xùm nụ co tại mặt đó bà chân xùm nụ co kê đã thá chỗ kẻ niềm mà hầm bớt không tức xùm một bà kẻ niềm mà hầm bớt không tức xùm một bà sân chia tức xùm một bao giờ tức miệt bỏ biết cứ chùm nguồn bỏ mát cứ chùm nguồn 20 mai kíp chân bà sân chia chùm nguồn 20 mai kíp chân nhưng theo bài vì tôi chỉ lịch dần bà chân mai kíp tôi lịch mai kíp tôi lịch chân này dân quân nguyên mà quân thì có ai dây bán hà quân đồng đập sẽ quân bay chân thật ok hai đọc về hà sắp bao giờ thì mình sâu mùi tiết ai dây bán hà đọc sẽ quân mùi tiết chân thật anh chắc đọc sẽ quân mùi nhất quân cho mùi nâng đọc sẽ quân bay mắt chắc việc bàn từ chí đọc đọc sẽ quân buồn chắc chứ nó tập hóa dân bàn này cứ dân bàn hà sắp mai kíp nít bài tôi chỉ lịch máu cứ bị mà nâng prém quân đồng đọc sẽ quân buồn buồn lịch bà chắc nó cứ chỉ cao một bài khả năng dân dân bài tên nó cứ chỉ cao sẵn ok bản chân là đi chỉ chậm nói bao nhiêu mình toàn chỉ chậm nói đấy cứ chỉ cảm bài sẵn và tọa bao tiết bao nhiêu chập đam chỗ đó chậm hiền tam vị cha bao nhiêu mà chân tam vị cha chúng ta xây dựng nó đầu đại thực sản một dương vào màn 10 lít ok chân đại thực sản một bao nhiêu 1 lít cứ miền nằm bờ mà phải trăm gram được đấy ok chân nó chúng ta xây bàn vị cha nhưng bàn thì bấm đáp để kê đáp nữa nhé chân bấm đáp để kê đáp tha ở bài mà nằm bờ là miền không thực sản một nó vào màn cứ mà phải trăm gram không 1 lít chân chúng ta xây cho mà phải trăm gram ấy phải không 1 lít chân mẹ tham 1 lít cứ miền chiết bờ nó chuẩn luôn vào màn cứ mà phải trăm gram ba và to một tiếp bàn dương chắp đa mưa và to thì tức xe mốt đại dương theo ca tìm ẩm bờ chạy máu nó cứ biến bạc lên mang bóng mạng biến chân nguồn bóng mạng chẳng cứ biến chân nguồn đó cứ bạc quân hồng đọc sẽ còn buồn lịch chẳng như xe tàn nằm chẳng bắt xong chỉ tức xe mốt bó dương biến chân nguồn bạc quân hồng đọc sẽ còn buồn lịch chẳng biến bờ vai gram cho thật dương tàn vì là so vai đó đó còn hỏi tàn ấy tàn đài và tàn tê chẳng hết ok chẳng dương ban bần hẳn hai bà tông tết bọn dương chập lên tìm tam sẵn mạng nó dân dân tiên tam xã mát dân bàn này dân bàn muối mà lờ
niệm bùi là lớn trang của đọc sẽ còn buồn ít hãy xa nâng mà phải trang là lớn nó lớn vài nhưng mà vẫn tốt mà chứ mà giờ chạp đà thôi cả tiền đồ đồng lại vãi chẳng tiền đồ đồng lại vãi mà vì thử xa ấy những con khoai như tàm này mà chẳng phải để con khoai mà vì ba là mà phải trang ít con cho mùi nâng trang quần đọc sẽ còn buồn ít hay chạy nâng mùi mà chẳng có phải để dân thôi cả con thôi cả chạy thay chẳng chỉ là tập hóa như khơi thà xa nâng phần án từ xa nâng mùi cho mà phải trang côn nồng độ sẽ côn trầm muối gram chẳng những thế sao được ni tam năng tử được ni ba mà nồng bơ để dân ai cái tua ban pi an tật để miền biệt hà sắc ngày kịp năng cứ miền trồng luôn có mát cứ muối cho mà phay trầm côn nồng độ sẽ côn trầm muối gram cho tới ba ok và tại đi vì con tài chi được biết tìm muối đây dân nồng miền được biết tìm pi muối diệt phong đá chẳng được biết tìm pi dân phơi này cứ dân phơi bài này dân tin tam luôn của môn tam nó chân tam luôn của môn luôn của môn này kì cứ luôn của môn công pháp chi mát là ngày chân công pháp chi mát dân tâm ấy luôn của môn biết biết mà cho mùi nhàng mát chạy cho mùi nắng biết là bài được còn biết sôi trong chân dược bàn âm là lớn vị này một tâm một tiết dân tin đồ đồng lại âm máu vì rủa dân trong đồ mát này này chân bây giờ trong đồ mát cứ dân tin đồ đồng lại âm chân ấm dân tung vi đầu tái dân bao vi an này mà dân dân bàn si ấm con vi an chân ấm bao giờ nít mà si ấm con nấn vi an ok hai dân tự xe bằng rạp màu chân bằng rạp bao giờ cứ cái rạp thà biệt rồi bao lập bài giờ này nè miệt tật sầm một bao giờ nít cứ miên trồng luôn phần mát cứ miên trồng luôn pram con thằng lập sẽ con buồn liệt chắc dân tự xe tàn mà mất chân miệt rồi bao lập bài vì còn miên tật sầm một bao giờ cứ sầm năng pram con thằng lập sẽ con buồn sẽ con buồn liệt hai bản toàn bất tiết xâm rạp ở si âm bệnh như thế chắc si âm kê rạp màu bằng mát từ khả năng bất thiết kê rạp màu phải trăm gram không bật lịch chẳng mình nói thay cộng hạp chung mạng bỏ dưới cư mà phải trăm gram không bật lịch này bản toàn bất tiết bằng chương chắc bất đoàn chung đồ tầm lại lệ tết chẳng si âm bỏ dưới cư mà phải trăm gram không bật lịch chẳng dân đạt viên máu hay vì e bỏ dưới cư mà nâng trăm phần đọc sẽ cần bốn lịch chẳng dân chung đồ nguyên tạm chúng chúng nuôi hái thuê cá quân lên ai tam năng máu nhưng chắc chỉ là tập hóa những khơi thà việt mà năng bỏ mát thì mà năng mua cho nó thấy trăm quân đồng đập sẽ quân trăm mũi quân đập sẽ quân trăm mũi gram chỉ cả sạch chỉ những quân bạc năng á hay là mất cái sai đời đối với bạc mà năng bỏ năng cứ tập mà năng bỏ mát cứ mà năng mua cho nó thấy trăm quân đồng đập sẽ quân trăm gram cả đời ok nhưng chắc là nó cứ bạc năng những thuê chẳng là chắc là nó cứ đột biến tỷ pí đại trình đo sai việt tam ấy kỳ tam và giá cá phở tam rụng và mồn mà chẳng dừng rồi mùi nát cứ dừng phở mùi năm tầng hai trong lái cứ mình trâu được nhiều trăm trâu được nhiều khó cái này phở tam mùi nát có bàn đài mà chẳng trong lái này sầm nua kho là bao giờ nó trong nó không nông lộn hạt lấy sai sắp ra mấy cứ trâu bàn phải chọc bằng năng bạc hai giờ năng bằng to năm nay tầm một tiết đại châu được can lộn hạt bằng to để chia lộn hạt lấy sai sắp ra mùi mà trong hát lấy sai sắp ra mùi kênh dây thà an tất mùi cả lái miền bật đòi mà phải mát hay nâng tất tấm đọc mát hay trong ra lưu bó biết cứ mùi sẽ ra mát hãy cái thà đầm bây xong át tất đi ok đầm bây xong át tất đầm miền đọc nông án cứ kê trâu pra clo pra man chỉ xôn trực trang gram trong một dịp ba hãy ta kê trâu pra clo pra man gram xâm đập xong át tất nọc nông án mùi đi rưu con nọc nông bị án đi ok chẳng anh ấn cứ dân mơ mà ta kê trong xua đồ cái kê chân sống ngũa cứ kê trong xua đồ mà khó để trâu pra nằm bây xong áp tất nhiệt chân dân trâu tất nhiệt kê prap cầm hạp khó mà chân cả nà prap cầm hạp dân ai ở tiên đồ bàn tam bây giờ ấy cứ tam bây giờ đủ của môn các bạn tam sẵn mạng của bạn bàn tay khó trong lùm hạp đấy cứ bị hợp đôi môn này lùm hạp đấy về liên khó bị môn khó một tình khó trong này kê cứ khó trong tha kê bàn prap miệng rồi bỏ tật rồi bỏ dân màu thế chân bất sinh dị kia mà tạm biệt tật màu thế vì tìm tìa dẫn tàu cá rô miệt tật sân chân đầm bay rô miệt tật bán tàu thơ mệnh chân mơ bằng tạp kể chân kia tạp miệt kia tạp ở Parima rô bò Parima có đơn chìa chung râu rô bò bà phết an tật dương nhân tớ kia tạp thạp và đòi vì nó cứ bằng mát cứ chung luôn mà phây mai chân tớ hồi tật tân viết đọc mai chân tớ hồi chung râu bò viết cứ bằng mát cứ mua chút ra mai chân tớ chân nó cứ kia tạp màu bình chúng đâu có bán như vậy dân ai dây thang có buộc việc của bạn có buộc việc phải chụp phần làm chứng đó ok anh chứng cứ phơ mà chứng mình đây thang cana dân score phần đầu dân score thật tưng còn đôi chi dân score chung đâu cứ mình đây thang mạch cứ dân mình đây thang dân nó cứ ai đô miệt việc bạn chẳng cana dân ai đô miệt việc bạn
cứ dương bộ quát chỉ đăng thả tật xong nó cứ miền phẩm án chẳng cả na ở miền khả năng xa mạo phẩm án cứ miền an xa mạo phẩm án cứ miền tật khả năng cứ bật năng được như thế này ok chẳng năng cứ dương thơ tam chẳng cả này ok chẳng phải là thơ máu cứ ở quay để dương trâu thua dương đăng này cứ dương trâu ca thua ấy cứ trâu ca rô miền sân rô miền ấy khơi sân bạn dương ai đăng thả tật miền phẩm án từ dương thơ ca đọc xài đảm rồi mà chắc chung hiện tìm mùi đồ bao giờ cứ dương trâu ca thua ấy cứ trâu ca rô rồi miệt tật sẵn và miệt tật là miệt nọc nòng an miệt tật là miệt nọc nòng an có đôi chi miệt tật là miệt nọc nòng cả lại hai tật có đôi khi đấy miệt an miệt tật cứ smile như thế đấy chẳng biết cái chúng ta đã so vì ní hay biết smile và đau ấy còn tật tấn còn cũng buồn còn cũng buồn cả lại như các bạn còn chi trong đời các bạn chẳng là nếu thì họ thà vì chỉ an tật chẳng là và xin chỉ vì chỉ an tật này an cũng buồn thì coi trong đời biết cái là gì nhỉ cổ bộ bảo vệ mua chỉ làm mai thằng đấy ok rồi coi chồng đầu vì mua chỉ làm mai thằng ấy chắc dân thuê ca đọc xài nó chẳng đòi vậy nó sẽ bầm rạp máu chẳng đòi và đòi bởi dân kịp rạp máu ấy cứ mà nâng bầm án cứ mà nâng bầm thầy mẹ chắc dân sẽ tạm đòi và đói mà bầm thầy mẹ ok hãy tự tấn kịp rạp đấy cứ mà đọc mát hãy cùng bố đưa coi chồng đầu nâng cứ chồng luôn bầm án mua chỉ làm mai bạn chẳng phải để dân score và đau dân score tập tâm dân score cũng bua hết chẳng ai để dân tập thôi dân con tay chúng nuốt lên mà bạn chẳng phải để dân chúng nuốt lên máu dân ban của mạng cứ dân ban mà thay quần đồng đắp quần đồng mua trực tràng chẳng chỉ là tập hóa cứ dân khơi smart là bày rồi chẳng bày rồi lắm cứ chỉ kể cứ chỉ biết rồi bỏ an tập dân này cứ smart là bày rồi mai kịp chẳng biết an tập dân phần nào chẳng bao giờ chỉ biết an tập phần đó nữa chẳng biết tha về đợt tập thì đã bị trâu không nắng có con chim ăn miệt bằng đằng này bố chúng đang ấy tham biệt bỏ tất biệt mày cứ vì smile tận năng miệt và thổ đẹp tục vì chẳng thể ăn chim ăn thằng chẳng một cái đạo về bệnh chẳng hết vì sự đi một màn bài ok chẳng về được dương đã máu cứ dương khơi ta bỏ miệt ăn tận năng có con chim tục tất bàn bằng đằng này chẳng biết tha miệt tật mà ăn nắng cứ smile nắng bây rồi mà kịp này này chẳng về được dương score miệt tật hái thì dương thôi cả đọt sai đồng bây rồi phải bị mang slo bà này bà chắc dân mình mơ ca đọc sai được bạn mang khó tại mà đó đưa có rô mạch khó tại mà đó chân đã bay rô bán à bây thì dân trâu thơ thì mũi cứ dân ở trâu thơ ca bộ bài khá nạt sân và chân dân bài khá nạt nè dân bài khá nạt bì à mai kíp ní tâu tâu chí tâu chí lịp mà chân mai kíp bài chí lịp chân mai kíp dân thơ mà chân trong phút mai kíp bây đàn bài chí lịp chừng đừng à bì mai kíp tâu lịp kì thâu ca côn nâng mọc bọn rưu có côn nâng đọc sẽ côn bấy có bàn đè chân dân bàn bày rối nhí côn nâng đọc sẽ côn bấy phân tái dân đừng ấy thà bày rối vì mình sôn bì hàng cao ấy điện trong bà mình sôn bì hàng cao ấy cứ dân ai lệ viết tâu chí xoay côn bàn chân dân lương tác viết bàn tâu chìa mệnh vì bàn tâu chìa bày nâng côn nâng đọc sẽ côn tràm lịp và chân dân côn chân mắc cứ dân nâng khơi thá miệt miệt tật bao giờ đã miền trong nốt bảy rồi mai kịp nắng cứ smile nắng bảy quần nó tập sẽ còn tám tập sẽ còn tám đi và toàn một thiết văn dương là sẽ tam vị trái thọ mà đàm á mà chắc tam vị trái cứ dương bàn mình dương bàn mười lít cứ tàu cá khó sôn chuyện tam gram đàm đi cứ chia bằng tam để kê tam bắt thà khó để kê tàu tam nắng cứ sôn chuyện tam gram thằng mười lít chẳng miền này thà bớt sinh chỉ khó nằm mười lít cứ sống tốt bớt sinh chỉ tật nằm mười lít cứ tàu cá khó sôn chuyện tam gram và toàn một thiết dương đạt đó bật tật bao giờ này phần mà cứ bấy quần đọc sẽ quần tràm đi chẳng bật tật bao giờ bấy quần đọc sẽ quần tràm đi chẳng tàu cá khó ít gram chứ cho xe cho mặt tàu cá gram và tôm thế dương tiền tam sạm mạt mà chẳng tam sạm mạt dương bàn mà dương bàn lệch hàng lưỡi chạy lệch hàng gram chẳng bàn smile mũi như chạy nắng bấy quần đọc sẽ quần tràm hay smile lệch hàng lưỡi chạy hàng gram đấy chẳng smile nắng số chữ gram là lỡ là lỡ ít hay dương tiền đồ đồng lại ít mà chẳng lại ít bao giờ dân quân không ai tham gia đấy chẳng giờ bàn từ chia sông chuyện tram ít quân chuẩn bùi được bay còn đọc sẽ quân tram hỏi hay chạy thằng bùi mà và chơi thuê ca quân cu hay chạy để móc chỉ là tập hóa từ dân khởi thà mà thằng bùi chuyện tram quân đọc sẽ quân tram cả mà chẳng dân sẽ được như ai ta đang nào chẳng được đi mà khó nó cứ từ smile man cứ từ smile bùi chuyện tram quân đọc sẽ quân tram cả và chẳng ít chi chi cứ chưa được biết tìm mùi chẳng dân lâu tạm biệt được biết mùi tiếp đại chi được biết tìm bí đại dân thôi cả đọc sai ta mà giờ của một công hạt chiếm mặt và chẳng ta một môn công hạt chiếm mắt dân đây công hạt chiếm mắt thứ ta là si ấm hai bị smile chung mùi đằng mắt là lớn biết miệt bài và chẳng tin đâu mai máu để tin đâu âm nhỉ
chẳng tiên máu vì tớ smile kì vì tớ smile nâng si âm là chỉ còn hạp chứ mang nít con nâng biết là bài bạn chẳng dựng tìm bàn âm nít smile nâng si âm con nâng vx và hai dân dự xe chẳng ta đào đời vx nít smile mang smile bay con đọc sẽ còn tràm liệt chẳng tớ si âm nít smile bà mang smile xôn chụy tràm gram tổng liệt để kê prap nâng bằng rạp sạp bay con đọc sẽ còn tràm nít cứ dựng bằng bài khả nạc lại nhé đại dựng đăng tham biệt tất bỏ dân nâng cứ smile nâng bay rồi mà chịp nâng chẳng dựng bài về chẳng mau hãy tâm một thiết dương chấp năng chung được tầm lại đó và chỉ chung được tầm lại máu còn hạt bởi những viết sâu chuyện rằng hãy miệt robot tầng dương nó cứ bay còn đọc sẽ còn tạm chẳng dương thuốc ca con lê thông mà đà đó và chẳng gọi về con thông mà đà máu cứ việc bán mà là mùi chuyện rằng con đọc sẽ còn tạm răng gràn và chẳng tình dương bán bán hãy dính sao chẳng thật chẳng đối này đối với mắt khó từ smile mắt cứ từ smile là mùi chuyện rằng con đọc sẽ còn tạm con đọc sẽ còn tràn cả bạn đang hái cứ chia chụp lái đá đại dương thời ca đọc sai tam bị giác rụng một công hạt chấn về đại thơ máu nó cứ dương khơi thằng mình cứ dương khơi tha chụp lái cứ đôi tật kia nè cứ đôi kia hấp khó kia đấy đôi kia tam đó chấn bản thân chỉ dương thơ tam bị biếp nắng khơi tam bị khó kia anh đang bàn hái cứ nói lời dương này cứ dương nè thơ bị khó luôn ai chấn á bạn ok cho anh sử dụng tới hai cái chế độ biệt đại dương đọc sai tham ca đại dương tiền độ mắc lo đại dương đọc nông an nè chẳng ở bệnh viện tôi thôi thì mỗi tổ ca score miệt an là bệnh đăng ấy là bệnh đăng miệt tật tại vì ai thôi ca kẹo nia rốt mắc lo để trao prá là lỡ tật để miệt nông an nè chẳng thể ok chẳng ở đây độ biệt đại dương đọc sai miền tiền độ biệt nè bạn chẳng sầm nuôi trong lai sầm lạp mê riêng tìm mũi đại biên nó không mê riêng tật bỏ dân ấy cứ dân đang sống mình chọn được cầm đi phòng đáy hay ở con phố vô để khoảng tạm làm tù xin à tạm tí ta hồn một đỏ chọc mê riêng này hay dân một chút nghiệp bê cao cho mùi nâng mê riêng một tốt tiết để chìa mê riêng tí bí sầm lạp tật hay thay nhất cứ được rô sông ở con trang sông trong điệp liền.